metro, no está tapando ahí, mira. No es metro. No está tapando ahí. Ahí está tapando, ahí está tapando, Sí, ¿cómo no? pero son 8 pulgadas, 10 pulgadas. La troca, ¿por qué se paró? Aquí no ha pasado ni uno. Mire, Esa de uno naranjado, una manguera. ayúdanos, Señor. Mira aquella troca. Nos está echando unas olas muy grandes. Oh my god. Oh my god. Ahí viene la ola. Mire. Oiga. Este es el que dijo Coco. Aquí a donde llega el poste. Oh my god. No tiene un metro en ninguna parte. Es por la ola, voy a soltar la ola Sí. y darle. Aquellos rojos son para sacar carro o qué. Ah, que la Ya salimos, fría. ya salimos. Ya. Papá, Ahí van nadando un leño o qué. no me ha salido nada. Estamos a medio camino. ¿Cómo está lejos de esto? No, y luego están. Voy a quitarme el cinturón. Y están echando olas también. What the fuck? Ya, aquí está bajito ya. Bajito, no está bien la parte. Aquí está bajito ya, acá, ¿ok? Ahí está el... Ahí está tapando, Cemento, ahí está cemento. tapando el Sí, cemento. pero son Ni se nota. 5 pulgadas.